bonjour tout le monde. Axir fell-awen, ṣbaḥ lxir d rrbeḥ fell-awen i merra. J'espère que vous allez bien. Ttuɣ ur d-nniɣ ara iḍelli, je suis vraiment désolée. Kulci mebruk i wid i d-yewwin le bac. À d'autres réussites, ncallah. Leɛquba xir ar la licence, ar doctorat, ar lxedma. Donc, kulci mebruk. Voilà. Wid ur t-id-yewwin ara, ḥadret ad tessiḍnem iman-nwen, neɣ ad tettrum, neɣ ad ken-iqerreḥ lḥal. C'est pas grave. D nekk i wen-yennan, c'est pas grave. Wellah lɛaḍim ar normal akk. Ad s-tɛiwdem, ncallah, l'année prochaine, ad t-id-tawim s la note lɛali, s la moyenne lɛali. Safi, aṭas i walaɣ i Facebook, ttrunt akkit tiḥdayin, ur d-wwiɣ ara le bac, imeṭṭawen, axyuy, akkit. Wellah lɛaḍim, ar ihwa-yawen kan, yerna tuɣayem ad d-tuɣalem ar lehdur-iw, parce que nekk ẓriɣ, jerrbeɣ. Dqiqa ad d-iɛeddi. Ad s-tɛiwdem, ad t-id-tawim axir s 9,50 neɣ ad t-id-tawim axir s 12 neɣ 13, ad txemmem lecwa i wen-yehwan. Nekkini d yiwet, sincèrement, ad hedreɣ sérieusement, même si aql-i d tacixet tura, ur d-wwiɣ ara le bac la première fois. Mais jamais akk ndemmeɣ, neɣ nniɣ-as lukan axir i t-id-wwiɣ. Au contraire. Xesreɣ s 9 et quelques, asmi s-ɛawdeɣ wwiɣ-t-id s 13 et quelques. Xedmeɣ lecwa i yi-iɛeǧben. Par contre, widak-nni t-id-yewwin ɣran yid-i, wwin-t-id s 10, s 11, les choix-nsen akka. Donc, jamais ndemmeɣ imi t-ɛawdeɣ, au contraire. Qqareɣ-as, heureusement ɛawdeɣ-as i le bac. Xedmeɣ lecwa i bɣiɣ, alḥemdullah. Voilà. Donc, c'est pas la peine ad tessaḍnem iman-nwen, ttut, ttut, dayen, le bac iɛedda. Tura d les vacances, profitez, truḥet ad tettɛicim, truḥet ad teffɣem. Septembre, ncallah, ruḥet ad tɛiwdem i le bac. Win yebɣan ad s-iɛiwed ad yuɣal, ad s-, ad yuɣal, win ur yebɣin ara ad s-iɛiwed, par contre. Win ur yebɣin ara, c'est pas grave, yebɣa ad yuɣal ar lycée. Yerna c'est pas grave, normal, hein. Ad s-iɛiwed par correspondance, en attendant ad iruḥ ad ixdem une formation. Voilà, et la vie continue, c'est pas la peine ad tettrum imeṭṭawen, c'est vrai, qerriḥ akka ciṭuḥ lḥal, mais après dayen, c'est pas grave. Voilà, donc bonne chance, acu ara wen-d-iniɣ, bonne chance i wid i t-id-yewwin, i wid i t-id-yewwin ara. Ncallah ad tferḥem akkit, kul yiwen ad t-isuɣ Rebbi ɣer lebɣi n wul-is, ncallah. D ayagi kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ i wass-agi. Voilà, voilà, nekk aql-i ça va. Iḍur-iyi buzelluf iḍelli, twalam la vidéo, ass-agi bien. Luẓeɣ, ruḥ ad ččeɣ. Voilà, à des prochaines vidéos, ncallah. Ttḥadaret iman-nwen ay imelḥanen, surtout ɣef waṭṭan-agi, la bavette, le gel, faites attention, neɣ. Ad ɣ-iṣer Rebbi, ncallah. Ncallah ḥaca lxir ara yarun. Voilà, à la prochaine, ḥemmleɣ-ken. Bye bye. Mouah.